Кияса ёросысь Одьяди школаын укмысэтӥ классэз туэ ньыль мурт йылпумъя. Пӧртэм мугъёсъя туннэ кыкез школаяз вуэ. Дышетскон ар йылпумъяськемъя ОГЭ сётон азьын пиналъёслэн сюлмаськонзы шӧдӥське ик, но дасяськон котькуд урокын мынэ, шуэ ӟуч кылъя но литературая дышетӥсь Ирина Мазитова. Сизьыметӥ, тямысэтӥ классъёсысен ик темаосыз тодамы вайылӥськомы, озьы ик тани ОГЭ сдатьтыны мукетыз вань ук али, допуск к экзамену вань, соиз устное собеседование. Нош со ортчиз ни, ортчиз ни, нылпиосмы милям укмысэтӥ классын ньыль кузя, соос ваньзы потӥзы та экзаменэз, зачёт ваньзы басьтӥзы, туж шумпотымон. Нырысетӥ эскерон пыр потӥзы ни бере, табере рос-прос басьтӥськозы ОГЭ-лы дасяськонлы. Та дыре средаосы факультатив мынэ, собере доразы но кулэ тодметъёслы саклык висъяськом, шуо пиналъёс. В общем-то, мон асме дасясько ни но, а тазьы решатьтыны дасяськыны кулэ дыр али. Малы ке шуоно, русский но али устный экзаменлы тросгес дасяським, и ВП, ой, ОГЭ, соос ни вариантъёссэ ӧм ни решатьтэ вал. Вот али кутском ни тазьы. Туэ ОГЭ-е воштонъёс пыртэмын. Азьло аръёсы пиналъёс ньыль тодметъя визьзэс эскеро вал, табере соос кулэстэмын. Хотя официальных документов пока нет, но предварительно это два обязательных экзамена: русский язык и математика. Экзаменов по выбору в этом году нет. Но есть контрольная работа, которая запланирована на 17 апреля. То есть по выбору учащегося. Они в своём заявлении сразу указывают, какой предмет они выбирают, и по этому предмету они пишут контрольную работу. Контрольной ужлэн отметкаез аттестатэ уз мыны. Отчы пырозы одно сётоно тодметъёсъя экзаменлэн йылпумъянъёсыз гинэ. Юнматэмын ини соосты сётон радлык но. Озьы ОГЭ ортчоз 24-тӥысен 28-тӥ куартолэзёзь. Инвожо кутсконын резервной нуналъёс но чакламын. ОГЭ-зэс соос сдатьтозы Киясово школаын тани. Быдэс районысь лыкто пиналъёс. Вань кык нуналлы люкемын русский язык но, математика но кык нуналлы люкемын, одӥг вакытэ пиналъёс трос медаз луы шуыса. Вань мармес, куронъёсыз чакласа, СанПиНлэсь. ОГЭ сётонэ воштонъёс туэ коронавирус вӧлмонэн пыртэмын. Соин вань чакласькон куронъёс быдэстэмын луозы. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».